move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, telling me love how you put it on. Got the only key know how to turn it on. Het was vreselijk lekker geweest. Ons het so baie geniet. Daar was vers my gesig in my mond en my oë, maar het was nog steeds so lekker geweest. Die geestinstrument was regtig net amazing. En net om so saam as 'n skool te kan saam staan en so te kan hardloop en net sommer onderwysers geniet was regtig amazing. Van graad 8 tot graad 12 het deelgeneem en dit was regtig net iets wat jy self moet beleef om te weet hoe dit gevoel het. Dit was baie lekker. Awesome, dit was baie fun. Regtig een van die bestes wat ek al gedoen het. Groot pret geweest. Ek dink is 'n belewenis en ek dink ons gaan 'n rukkie bad vanaand, maar ek dink dit was regtig baie lekker. Ek baie kleurvol geweest. Ek is baie dankbaar vir hierdie gebeurtenis vandag hier. Dis iets waarna ek nogal uitgesien het en ek dink die kinders wat dit ook deelgeneem het, dit was vir hulle ook wonderlik geweest. Dit was eerste vir ons skool, maar ek is 100% seker daarvoor dit is ook nie die laaste keer wat dit plaasgevind het nie. Volgende jaar gaan dit groter en beter wees. Dit gaan amazing wees volgende jaar. Yes. Dit was amazing vandag ook. This is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Oye, despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Die Vierverfees was my ongelooflik lekker. Ek is baie spyt dat ek in matriek is, want nou is dit my laaste jaar, maar ek dink verseker die skool moet dit weer doen. Die kinders het baie geniet. Pasito a pasito, suave suavecito. Dit was baie kleurvol en baie fun. Ons het so lekker gehardloop. Dit was baie lekker. Dit was baie lekker. Dankie. Dankie vir hardloop. Woe, go Figgies! Wat awesome julle moet volgende keer kom. Ons het lekker af die slides gegly en is fun, ons het hoor gehou, mekaar gegooi. Julle moet volgende keer kom. Sien julle daar. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame que Vandag se Coloran was baie pret en ons kan nie meer sien nie, maar dit is lekker, alles lekker. Ja, ons almal mekaar gegooi. Ons like dit om dit te doen. Ons is kleurvol, pink en pers. Dit is 'n fees om 'n figuur te wees soos julle kan sien. Ons is lekker vol kleur. Sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello. En ons is hier vandag vir hierdie amazing Vierverfees gewees van ons. Dit was regtig net wonderlik geweest.
Okay, so in ander woorde was die Figgy Verfees net fantasties geweest. Ons het regtig geleer om in goeie spanne saam te werk en die verfgooi deel was regtig baie lekker. Hoop ons sien julle volgende keer dan. Vendámelo, yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo, mami estoy dando y dándolo, sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam, sabe que esa beba está buscando de mi bam bam, me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe, quiero ver cuánto amor a ti te cabe, yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje, empezamos lento, después salvaje, pasito a pasito, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito, cuando tú me besas con esa destreza, con delicadeza, pasito a pasito, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas